Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Októbor 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ki kuffaror loiyóre mukabela goríyum? Héçe Rohingya hodún endilla ói roiyé ziín segayi kuffar. Zaré zeddúrot diyé, ze ziyót asé, híte yían mazé goddar. Ar koum ó endilla, subhánallah, endilla buzór de, foóin no suní, tuwa salam goré. Foóin no suní, tuwa salam goré. Aziya ekkán endilla cis, morkazor torfóttu hailla borulota elan gorí diyé de fúnora. Fúniso. Añí Moulovi Mustak, aziya 3 tarík Októbor 2023. Añí onorar samne ekkán zoruri hotá wazé gorí dibálla buli aró házir óiyi. Onora e hotá beci bála gorí aró zano. Duniyar beca beci dec ókkolor mazé Rohingya ókkol abad asé. Ar onora yiáno zano, Rohingya ókkol ze zeçé abad asé, héçe zattú zeddúr ói fare Arkan decór hók hásil goríbálla buli aró dhoilla bodhoilla torika loi mehénnotoré jari raikké. Hétolla buli aró ARSAr morkozor torfóttu hámica dec bidecór mazé Rohingyar bútore afosor mazé taawunor sáte komiti cókol banai diyaré morkozor torfóttu gaid gorá za. Lekin kissú woktór mazé endilla ói zagói de, komiti híinoré mozbutir sáte banai ainte deri ói zagói. Deri kiyólla ói zagói buli hoilé, héçe beci dhoilla ujuhat ókkol, sob ókkol táke. Mosolan, yar bútore Amerikar yunit ókkolor mazé komitir mozbutir silsilar mazé kissú mosola ókkol soler. Hétolla buli aró héçe 11wa yunit banai diya giyé. Ehón hálotor tokazaré saiyaré har uggwá yunitoré húd nukta raká giyé. Yáni har uggwá yunit bozate húd morkoz loi rabeta gorí aró ziyán gorá foré yían goríbo de. Aró yíano añí zanai dir onorare, har ek yunitor mazé uggwá uggwá alok alok zimmadar banai diya giyé. Lekin tamam yunitolla buli aró, yáni fura Amerikalla buli aró, honó uggwá zimmadar banai diya no za. Arekkán hotá yíano añí wazé gorí dir, yían óilde duniyar zaga zagattú ekkán sual gorí aró aiyér, Mastor Muhiuddin sábore morkozor torfóttu hondilla zimmadari diya giyé de. Hé hotá onora añí ehón wazé gorí dir. Ar añárar Amir sáb Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibá yó 11wa yunit banai de woktór mazé hotá yíanoré wazé gorí dil. Yían ki buli hoilé, híbare International WMC r hamor mazé hédmot goríbálla buli aró monsob diya giyé de. Hétolla buli aró zedún maincóttun tora botora sual ókkol zomi asé, íinoré añí wazé gorí dibálla sair. Mastor Muhiuddin sáb ARSAr torfóttu no Amerikar zimmadar, ar no Amerikar mazé híbare ar honó ekkán zimmadari diya giyé. Bolke híbare international sótor uore WMC r cókolor mazé hédmot ókkol asé, hédmot íin goríbálla buli aró monsob yían diya giyé de. Ar ehónor woktór mazé yó híbare WMC r monsob ziyán diya giyé, híba yíanor mazé asé de. Añí acá gorír zedún báiyain ókkolottún tora botora sual ókkol aiccé, íin beggún sáf ói zaibo buli aró. Añí eddúr loi aró añár hotáre furai dir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cis onora fúinno de, cis yían beci fúne de hotá. Zorurotor mazé cis íinoré demakot rakó. E hoiyé hotá íinoré onora, dase Cék sábe añárar beci cúndor gorí buzáiye hoitó fare. Eto buzá buzáidde no buzór, Cék sábe 3 minit hotá loiyóre buzíba de yían biccác nái. Etolla kauriyóre añára zeto fatir gati mundu mazé sorkare problem gorí diyé. Añára hoi no fari de foille señsa de yían. Kene? Lamba ói foille boli kéla, foille señsa de yían hoi no fari. Añár sasa uggwá lagaile zuna foijja beraite giyé héçe saidde. Hot boli dóriba na de, añára héçe de boli dóri óre meçi bazile furai giyé, hol suri gile furai giyé, ol meçi bazile halas. Hol suri gile halas, fori giyé goi. E bazi eçe no dang gori lamba gori bilai hol di, Allah bilai señsa di file tam. E ki foijji hot no, ami ati foijji buli hoó, no le no. Iya da añárar foijji, Cékul Hadis, añárar Maulana Musa sáb te hoó diya no ko. Foijji ni to salam no goijjo. Ek gua sistem de, gua sistem de. Uggwá sistem de, duwá sistem de. Onora bout manúic. Dec azad soódde né, azad tor uzu soó na. Dec azad soódde, azad tor uzu soó na. Sodeka goddé né, sodeka zaga mosman gorí ore goró na. Honó zimmadari no de, en hoó de óito gile, híyanor ar ki nái. Honó zimmadari mani endilla íba sebok, baki bekkúnolla hoódde hotá aiccé siyan. Sebok honnúa? Amerikar. Kiyá eçe zimmadari loi, folain loi, dasna loi, ei loi, sei loi beci harahari di, añár hotá solibó de eçe, aññí goi zani de, aññí folana de, aññí dasna de, bekkúa beci harahari endilla bout zagar mazé aró óiye de asé. Cis híinore beggúnore sebok Amerikar luwa óiye de. Toi thaimor uore gorá za, thaimor uore goríyore bola zori dahái diya foré. Ín honó niyotor nái, ín gorá foré de ham no. Zargín thík ŋaú gotha hoódde hétalla, modot borabor no foóñse de, modot ín hoijjó de, folana de, dosna de, hé de, de, lamba hotá diya no hoódde aró beci. Ín olla buli cis iyanore wazi gorí, kulasa gorí aró hoiyé de. Lamba gorí félai, ekkána gorí señsai gorí yó hoiyé de. Mon bezara bezari óibar kiccú nái. Allaré razi goríbar niyote goró de. Hozorot Ibrahim Kholilore Allaye de asé, entan goijjé. Añárar góror Hozorot Ismail ador goijjé. Ismail ador goijjé. Hé? Ken bangla gorí na to guzar goijjé. Allah, Allah, Allah. Tuáñra hoila de. Iye, iye. Tuáñra sana ador goijjé. Ziyan hada Allah basa, gorí ziyan Allah basa. Bondor basa gorí na gilla ba, ami goijjé tin hono kiccú faida faiba. Tui no bafa gomor suyo. Etalla foinno sini tuáñra zaga ba zaga, ikka ikka duniyar bar bar mumin musolman bái Rohingya bái ókkol asó, foinno sini tuáñra salam no goró. Guarantee great, ziyór mazé mozbuti ziyót asé, ba zuban iyan loiyóre imandar buza no za. Zuban iyan loi imandar buza no za. Mogge hos, zilor mazé hañdi nai. Hoibe de mone hoó hén hoibo. Gorír mazé mone hoó hén goríbo munafiki. Dilor mazé hañdi nai. Etalla onora ze ze durot asó, ziyót asó, ze halotot asó, onora target follow goró. Onora target horé iyanore follow goró, iyanot ham goró. Iyanottú boi paigam ki aiyé só, resalot ki aiyé só, siñçi ki aiyé só, iyan loiyóre age zaibolla kucíc goró. Iyane sobse better de. Kiyólla? Zetókkon manúic lamba gorí foriyóre no señsa, manúic ibá ór no fa. Ken manúic ibá ór no fa. Napacu manúic beci e zobana ibár mazé. Mane misa manúic beci, dui fotori manúic beci, dui tin baci manúic beci. Toi, tui nai, komitir mazé, gurupor mazé, tiyai tiyai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.